Fransi katsa hampang asong pen kacupapon media abangku atau mapan atau curug pilok pini nipai ingkoy March 2021 non apor bajigi thomra achetim pada difu kala kendro asai hemalong nilitum katsa hampang asong pen press meet ke phapon lapen ke padupon alam the putha la halo karbiang long BJP sarkar cari ponsi atau kano kacing thoramu iklem pon asaya long pini nilitum namthi sihini katsa hampang asong pen ki pudun kantung lapen kapachini dun kantung malam ken halo Jasmet pet nilitum kedamtang ni phai great roxy mars cheklo suri ni rai korai si arni nilibaha walong nilitum humri dang si pinangan atok anulo lang tardip dam lo labang so ka thaklong pen ning iduk mate ning kan samse kaching thur along ipophe ke lele pen ajok nilitum pini rada phan pachini tumdu lapen kecari bom sarkar ke theke dinga tum apa council tum phan kachini dun pachini dun kantung alam ke lo nili bahawar along langam lo potang te ningkan thomket mate ningkan piket an bak dolo nili bahawar along IM ke long dun de IM ke man dun long le rat atuma phan ke lang ke cari pon we haladak jangreng ason se hadak a constituency long ke man det lo council pen tim karbiang long pen tame matha pon pe det ason lo lapo ana je ki ding se tame haladak IM ka be pen ajo kaching thoramu pa phihu si ini tum thek pon long lo lapuan ke pa phi huk IM ka we an chop ta kalilang nilitum jasmet nilitum kipudun kantung ke jong kantung mangala halo PWD a department pen nili pahawara long rada tung ka chileng kedam kewang aphana tuwar pinang an ke pipondo don setame tarik kretoksi Mars cheklo suri hini lain korai si nilitum along dam lo lang dam lo la so pena jog ni tumna theklong maki claim klepin si non tangka ki piji mate bill ki piji phansi kachisi du pusi nilitum jojo pen kachini dundo la sila bangke jongsi nilitum adimak long ke landam pen ke tangte la pen kadulong ate pen jongsi abil abo kapidet deputan nilitum sodak pen si sopon nang kogi la pen akanto yang deng sitame a contractor pen danglok executive engineer tum padang pen danglok alam itu dak ke cukamar tum hanan ta menitum labangke akanto yang deng pen si yitum lampoi pi ji pesini tum katsang asong pen ke nilitum labang so PWD department borpothar road division atum mapan pini nang litum nang kirap nang chitudun pen karbiang long live la pen 365 news india la pen news 24 karbiang long AB news la pen news first aklem bang putuma anu nilitum kat saham thang solpet so da pen rada phan pachini dun lo lasi labang so ke claim ka dam adim tang tipin adim hitu ka humri dam number sila ke koila mati BBC road to Hanchiro in Sen Graveling road ke claim ang ku a contractor la ke papuroy lo
alang li sai claim clipping si non bill ka chodeng ye phanang tum chi sibo la pen nomor hini kapuroi hando labang so BBC road Koilamati road loop han jerop atwa a contractor atum lagi lapo sini tum sudak pen la tum phan pachini lo Prabjin pen sai chi claim nangi Prabjin pen non amat labang so sai kam cipatan nangi kali ni putar de nili tum sudak pen la tum phan sai pondi nomor hini lake Koilamati BBC road to Kania Inti Saint Graveling Lapen Chotiana BBC road to Nili block Pewer block road Lapen nomor please sar Kangsam Koilamati BBC road to Pinkading T Saint Graveling road Lapen Koilamati BBC road to Dungdungja picnic spot Saint Graveling Sar Kherong Hang Krong Pura Towarlo Lapen nilitum kachiniateng lake nilip MAC so jong amat sila bang suatu war abang ke cirai lo paklem lo pulo bon sitame non an sita me hadada sangti muda piklok lelang arlong i muda piklok lelang lapo sini tu bangke so dak pen lang tu han ke pachini bangke Prabjin pen kiduk ke lak aki tu han chong thuiri government pen ke proof teng pen ke ron ke baga teng pen abang so to war cepatan nai kali liputan de moni le tumapan kan sa pan chokche adai ni litumpan nang pilong le lapo sela to man sudak pen ni tung ka pachini tung kan tung abang ke Prabjin pen ma labang so sai chuklen nang ji lapen claim clip pen dam de pin pen labang so tangka ke ende je apan bil ke tro der je apan ni litum kroi kre laken ni tum thurpak pen ni tum labang so laken ni tum Borpothar a road devian along nilitum wrong route asopen dam sini tum kachikom ye ang deng sitame ni tum pen nang kogi lapo sini tum sodak pen ban nilitum ninga klong pen ke claim ang contractor bang pi bang kutum han juning rilo Prabjin pen labang so asai nang litum sipatang nangji kali liputan te nilitum nang litum aphan labang so akang tu yang deng akang sai along ke sitame ni tum lampan nang kogi la sini litum abangke nang litum aphan mate BJP Sarkar dam hanta me tum chuning rilo lapen ladak tim Karbi Anglong ajipat tum aphan setame alam litum aphan claim clipin dam dipin pen labang so abil kiron ke bang bilia je aphan alam litum bang so dak pen litum kat saham phang asong pen litum chuning ripon labang so kat saham phang asong along ni litum lapang ke central mate assembly committee lapen nilip ahawar nilip constituency a president akehai Mohendro Kathar alang li tumpen lapen lumba jom along president akehai Rajesh Teron nili tumla bangathom mate hada constituency pen chirap petsi labang so asai bang itang rak pen itum kisong deng ponang kogi pusi alang li tumpan nili tum claim pe dam dia prang itum chunuri padupono lapen nomor hini bang ni tungi pukan tunga bangke labang so nili bhawar long labang so ke dam ahut nili tum mekri bu pro bason thenglong pima halada ajuding piklo PHE a department ke do bon ta labang so PHE a department nili bhawar long ke parlo Koilamati Chotiana lang so mepi lase arong along ka cover halada PHE pen lang kipinang je atingki amok halang ne pina per hola dak asai ko matong ke claim ne pini arni ta me hada ra tum chi ne hala so alang non anda junong le nile bahawara tum arada so tum non anta aroy alang si jun bom na rimeri simisenta ave la per hala dak nang le tum han ka chup hapon la per nang le tum akirapen Karbiang long arat atum phaja pachini tang tunduk ke la halo athe non ke dupa masokar tu kelang bachula pachamela pikulo development pikulo tame wrong rubarlo nili tum ke thek long abangke wrong asubino tum thang abar sai ke long ta nili tum thek long lasi labang so alama putha kachini je phan
laan chotelan nilibalong ka preka department atum setame labang soke cupang lim asai kedeng ke klempom laki haladak suyong non labang so melong na chitong don labang so press meet long nang kang ni dun long labang so along ka chinidak je phan nilip a constituency a president Mahendra Kathar pen setame lam the si hini nang don pen arju pon tame labang so alam ahok na ahok lima nilitung haladak ke dam ke tek long ala lasin nang litung aphan nilitung mahin pen sudah kacungin ri ki patlang nang ko alam kita ada